Krupik oh. Oh, Bulacan. Nagka-krupik din dito sa ano, Canada. Galing Bulacan, Pilipinas. Kain tayo. Yeah, kumakain kami oh. Sarap. Sa wakas. Ang lutog. Miss natin itong krupik eh. Krupik. Oh, krupik oh. Galing Pilipinas. Bulacan, krupik. Produkto ng Bulacan, Philippines. Ano, krupik oh. Oh. Galing Bulacan, Philippines. Yeah. Sarap. Sarap.